Baik, kita mulakan surah Al-Jasiyah. Suratul Jasiyah, mana yang melutut. Surah yang kita baca ini surah yang ke-45 dan ayatnya ada 37 ayat. Kita mulakan dengan bismillah. Bismillah dengan nama Allah. Ar-Rahman yang Maha Pemurah. Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Hamim, Allah lebih mengetahui maksudnya. Tanzil, penurunan. Al-Kitabi, kitab. Minallah, daripada Allah. Al-Aziz, yang maha gagah. Al-Hakim, lagi maha bijaksana. Ayat yang ketiga, inna, bahwasanya, fis samawati, pada langit-langit, wal ardi, dan bumi, la ayat, sungguh jadi tanda-tanda, lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman. Wafi, dan pada, khalqikum, ciptaan kamu, wama, dan apa yang, yabusu, ia kembang biakkan. Ia kembang biakkan. Min dabbah, daripada binatang yang melata, daripada binatang yang melata, ayatun, jadi tanda-tanda, li kaumin, bagi kaum, yuqinun, mereka yakin. Baik, saya masuk mula. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim, Allah lebih mengetahui maksudnya. Tanzilul kitabi minallahil azizil hakim, penurunan kitab daripada Allah, yakni Al-Quran ini turun daripada Allah, yang sifat Allah aziz, maha gagah, Al-Hakim, lagi maha bijaksana. Gagah pada kerajaannya, bijaksana pada perbuatannya. Inna fis samawati wal ardi la ayatil lil mu'minin, bahwasanya pada langit-langit dan bumi. Maksudnya apa? Maksudnya pada ciptaan langit-langit dan bumi. La ayatin, sungguh jadi tanda-tanda lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman. Ciptaan langit dan bumi dah cukup menjadi dalil atas kekuasaan Allah Ta'ala dan kewujudan Allah Ta'ala kepada orang-orang yang beriman. Kalau orang tidak mau beriman, dia
tidak memikirkan tentang hal itu, melainkan mereka mengatakan ia terjadi dengan sendirinya. Mana mungkin hal ciptaan langit dan bumi itu terjadi dengan sendirinya. Kalau terjadi dengan sendirinya, sudah tentulah bulan, bintang, dan lain-lain akan melayang-layang, tidak mengikut ketentuan arahnya. Tapi ternyata ciptaan Allah Ta'ala ini semua mempunyai peraturan dan ukuran, atau dikatakan mizan, ada timbangannya. Wa fi khalqikum, dan pada ciptaan kamu, dan pada ciptaan kamu itu juga menjadi difikirkan satu ciptaan yang begitu seni. Daripada Allah ciptakan air yang hina, yaitu air yang lemah, nutfah, menjadi seketul darah, seketul daging, segumpal daging, kemudian menjadi manusia yang menjadi insan yang kuat, gagah. Apakah tak ingat pada ciptaan kamu? Wa may yasubbu min dabatin, dan apa yang ia kembang biakkan daripada binatang yang melata. Berkembang biak binatang-binatang di pelusuk bumi ini. Li kaumin, bagi kaum, yukinun, ayatun, jadi tanda-tanda, li kaumi yukinun. Semua itu jadi tanda-tanda bagi kaum mereka yakin. Mereka yang yakin hari kebangkitan, mereka akan memikirkan hal-hal yang sedemikian, yaitu hal ciptaan kamu, hal berkembang biaknya binatang yang melata di bumi ini. Semua itu membawa kepada keyakinan adanya hari kebangkitan. Ayat yang kelima, wahtilafi, dan pertukaran. Al-lail, malam, wan nahar, dan siang. Wama, dan apa yang anzala, telah menurunkan ia. Allahu, oleh Allah, minas sama, daripada langit, mina rizki, daripada rezeki, wa ahya, lalu telah menghidupkan ia, bihi, dengannya, al-ardo, akan bumi, ba'da, sesudah, mautiha, matinya, wa tasrif, dan peredaran, ar-riyah, angin, ayatun, jadi tanda-tanda, li kaumin, bagi kaum, ya'qilun, mereka berakal. Saya masuk semula. Wahtilafil laili wan nahar, dan pertukaran malam dan siang. Semua ini
menjadi tanda-tanda bagi kaum yang ada akal fikiran. Betapa indahnya pertukaran malam dan siang. Pertukaran malam dan siang bukan seperti yang kita pasang lampu ketika gelap. Kita pasang lampu terus terang. Bila kita tutup lampu, gelap gulita. Tapi Allah jadikan siang dan malam ini, ia begitu seni. Malam tidak terus malam, sedikit demi sedikit. Ya, siang meninggalkan kita, lalu malam. Begitu juga datangnya siang, ya, dengan begitu lembut, tidak terus tiba-tiba terang benderang. Tak, perlahan-perlahan, lama-lama, bumi ini terang dan panas setengah hari. Ya, kemudian berlaku pada petangnya pula mula redup sedikit, kemudian beransur-ansur untuk gelap. Jadi manusia yang di bumi ini sudah bersedia untuk menghadapi malam dan membuat persediaan, pasang lampu dan sebagainya, kerana hari dah nak malam. Tengok, kalau tiba-tiba malam, kalang kabut tak? Macam mana kita tutup lampu, gelap gulita. Kalang kabut kita. Tapi tengok, ini pun yang mereka punya akal tak nak fikirkan. Bukan itu saja, wa ma anzalallahu minas sama'i min rizqin. Dan apa yang telah menurunkan ia oleh Allah daripada langit, daripada rezeki. Mana Allah turunkan hujan. Hujan itu adalah sebagai rezeki buat ahli bumi. Dengan hujan tadi, yang menjadi sumber rezeki kepada ahli bumi, fa'ahya bihil ardo ba'da mautiha. Lalu telah menghidupkan ia dengannya itu dengan air tadi, iaitu akan bumi sesudah mati. Bumi mati mana bumi yang gersang, yang kekeringan, tanpa sumber air. Tetapi bila Allah turunkan hujan, maka tempat itu menjadi menghijau. Entah mana-mana datangi benih-benih tumbuh-tumbuhan ini. Tiba-tiba terus menghijau. Penuh bumi dengan berbagai-bagai tumbuh-tumbuhan. Nah, itu pun tidak difikirkan oleh manusia. Siapa yang mengatur demikian? Bukan itu saja, wa tasrifir riyah, dan peredaran angin. Angin yang beredar siang dan malam, ke utara ke selatan. Bayangkanlah, dulu mereka yang berlayar di lautan semua mengharapkan tiupan angin. Sebab itu kapal-kapal disebut sebagai kapal layar. Mereka tak ada enjin. Kapal-kapal itu tanpa enjin. Jadi hanya harapkan layar dia. Itulah yang menyampaikan ke satu tempat. Bayangkanlah kalau bumi ini tanpa angin. Macam mana? Panas kita. Terbakar kita. Tetapi dengan keadaan panas dan adanya angin, kita rasa selesa dan sejuk. Siapa yang memperedarkan angin ini? Kalau tidak Allah. Semua itulah ayatun, jadi tanda-tanda, bukti kekuasaan Allah li qaumi yaqilun, bagi kaum mereka berakal. Allah jadikan akal ini untuk melihat dalil-dalil, petunjuk-petunjuk kekuasaan Allah Ta'ala, supaya mereka beriman. Baik, sama lagi, tilkah, itu ayatullah, ayat-ayat Allah. Natluha, kami bacakan akannya. Kami bacakan akannya.
alaika atas engkau bilhaq dengan benar. Fabi ayyi, maka dengan yang manakah? Maka dengan yang manakah hadisin cerita ba'dallah sesudah Allah wa ayatihi dan ayat-ayatnya. Yu'minun, mereka beriman. Baik, saya masuk mula. Tilka ayatullah, itu adalah ayat-ayat Allah. Ya, ayat-ayat Allah ini kita kena tahu, ya, satu ayat yang zahir, iaitu yang nampak. Contohnya kejadian langit dan bumi, turunnya hujan, pertukaran malam dan siang, peredaran angin, semua itu adalah ayat, iaitu tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala. Itu dikatakan ayat yang zahir, yang nampak. Yang kedua, ayat-ayat ialah ayat Quran. Ayat Quran itu adalah ayat-ayat Allah. Natluha, kami bacakan akannya alaika atas engkau ya Muhammad bilhaq dengan benar. Allah bacakan Al-Quran ini kepada Nabi dengan sebenar-benar bacaan. Fabi ayyi hadisin ba'dallahi wa ayati yu'minun, maka dengan yang manakah cerita sesudah Allah dan ayat-ayatnya mereka beriman. Kalau dah tak nak cerita daripada Allah, tak nak percaya dengan Al-Quran, nak cerita apa lagi yang dia nak percayai? Iman ni mana percaya? Nak cerita apa lagi yang dipercayai kalau Quran sendiri tak nak dipercayai? Nak cerita apa lagi? Itu soalan. Tempelak. Berupa tempelak. Nak cerita apa lagi? Kalau tak ayat-ayat Allah yang dibacakan itu tak nak dipercayai, nak cerita apa lagi? Nak dipercayai. Itulah. Fikirkanlah. Baik, sama lagi ayat yang ketujuh, wailun. Kecelakaanlah. Likulli, bagi tiap-tiap. Afakin, yang banyak berdusta. Yang banyak berdusta. Asim, lagi berdosa. Yasma'u, ia mendengar. Ayatillah, ayat-ayat Allah. Tutla, ia dibacakan. Alaihi, atasnya. Summa, kemudian, yusirru, ia tetap. Mustakbiran, menyombongkan diri. Kaan, seolah-olah. Lam, tidak. Yasma'ha, ia mendengar akannya. Fabashirhu, maka gembirakanlah oleh engkau akannya.
Fabashirhu, maka gembirakanlah oleh engkau akannya. Bi'azabin alim, dengan azab yang amat pedih. Ayat 9. Waiza, dan apabila alima, telah mengetahui ia, min ayatina, daripada ayat-ayat kami, syai'an, akan sesuatu, ittakhozaha, telah menjadikan ia akannya, khuzwan, olok-olokkan. Ulaika, orang-orang itu, lahum, bagi mereka, azabum muhin, azab yang menghinakan. Biasa mas mula ya. Daripada ayat 7. Wailul likulli affakin athid. Kecelakaanlah bagi tiap-tiap yang banyak berdusta lagi berdosa. Maka dia kecelakaan, kata Allah, ya, untuk setiap mereka yang banyak berdusta di dunia, lagi berdosa, banyak dosanya, tak berhenti-henti melakukan dosa pembohongan. Yasma'u ayatillah, ia mendengar ayat-ayat Allah, tutsla alaihi, ia dibacakan ke atasnya. Bukan dia tak dengar ayat Allah. Ayat Allah itu dibacakan pun kepadanya. Summa yusirru mustakbiro, kemudian ia tetap dengan kesombongannya. Dia tetap dengan kesombongannya. Jadi, atau kita kata menyombongkan diri. Kalam yasma'ha, seolah-olah tidak ia mendengar akannya. Bukan tak dibacakan ayat Allah, dibacakan, tapi dia tetap dengan keangkuhan atau menyombongkan diri, seolah-olah dia tak dengar. Itu bahasa. Kata Allah, wabashirhu bi'azabin alim, maka gembirakanlah oleh engkau akannya dengan azab yang amat pedih. Jadi orang yang begini dikatakan kufur, ia sombong daripada beriman. Memang patutlah kalau berita gembira yang dikatakan azab yang pedih buatnya. Wa iza alima min ayatina, dan apabila telah mengetahui ia daripada ayat-ayat kami syai'an, akan sesuatu, ittakhazaha huzwa, telah menjadikan ia akannya olok-olokkan. Kalau dia tahu daripada ayat-ayat Allah itu, iaitu daripada Al-Quran, dia tahu, maka dia perolok-olokkan mengikut tafsiran dia. Contohnya, bila dia dengar Nabi mengatakan Allahu Ahad, Allah itu Esa. Dia katakan kepada kaumnya, kamu tak nak tahu tak apa Muhammad katakan hari ini? Muhammad, dia mengatakan Tuhan-Tuhan kita ni semua nak disatukan jadi satu. Pelik tak?
Kau boleh percaya ke dengan Muhammad tu? Ada ke Tuhan kita yang banyak-banyak ni nak disatukan? Padahal tafsiran itu mengatakan Allah itu esa. Ya. Maknanya tidak ada sekutu. Dia punya tafsiran kepada kaumnya mengatakan Muhammad nak satukan Tuhan-Tuhan dia. Dan lain-lain seperti pohon zakum dalam neraka. Ya. Dia punya tafsiran kepada kaumnya. Mereka kata, kau percaya tak dengan Muhammad? Dia kata dalam api itu ada satu pohon boleh hidup. Ya, itu Muhammad dah merepek-repek. Itu maknanya mereka khuzuan. Mereka telah mengolok-olokkan bila dia dengar ayat, bila dia mengetahui ayat-ayat, sesuatu ayat daripada Al-Quran, maka dia tafsirkan dengan ejek-ejekkan atau olok-olokkan. Ya, apa yang akan menimpa kepada mereka, ulaika lahum azabun muhin. Orang-orang itu bagi mereka azab yang menghinakan. Itulah yang sesuai yang Allah berikan kepada mereka. Sambung, min waraihim. Min daripada waraihim, sebalik mereka. Daripada sebalik mereka, Jahannam, neraka Jahannam. Wala yughni, dan tidak ia berguna. Anhum, dari mereka. Ma, akan apa yang kasabu telah mengusahakan mereka. Syai'an, sedikit pun. Wala, dan tidak. Ma, apa yang ittakhazu telah menjadikan mereka min dunillah, daripada selain Allah, aulia, pelindung-pelindung. Walahum, dan bagi mereka azabun azim, azab yang amat besar. Ayat 11. Haza, ini, hudan, petunjuk. Wallazina, dan orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Biayati, dengan ayat-ayat Rabbihim, Tuhan mereka. Lahum, bagi mereka azabun azab. Min rijzin, daripada seksaan. Alim, yang amat pedih. Baik, saya masuk mula daripada ayat 10. Min waraihim, daripada sebalik mereka, Jahannam, ialah neraka Jahannam. Ya, di sebalik mereka atau di belakang mereka, lepas daripada dunia, neraka Jahannam menanti kedatangannya.
wala yughni anhum, dan tidak ia berguna dari mereka, maka sabu syai'an, apa yang telah mengusahakan mereka sedikit pun. Apa yang mereka usahakan di dunia, baik pelaburannya dengan harta dan perbuatannya, semuanya tidak ada erti, tak berguna di sisi Allah Ta'ala, dan tidak ada pahala pun di sisi Allah. Mereka berkorban dengan harta dan diri untuk membuat tempat-tempat ibadat mereka dengan mempersekutukan Allah Ta'ala. Jadi mereka berkorban, baik dengan harta atau dengan diri. Di sisi Allah, tidak ada pahala sedikit pun. Wala mattakhazu min dunillahi awliya, dan tidak apa yang telah menjadikan mereka daripada selain Allah sebagai pelindung-pelindung atau penolong-penolong. Maknanya apa yang mereka jadikan selain daripada Allah, iaitu berhala-berhala, dijadikan sebagai sembahan, semuanya itu tidak akan jadi pelindung-pelindung buat mereka. Walahum azabun azim, dan bagi mereka azab yang amat besar menantinya. Haza hudan, ini petunjuk. Mana Al-Quran ini adalah petunjuk. Petunjuk daripada apa? Kesesatan. Wallazina kafaru, dan orang-orang yang telah kafir mereka bi ayati rabbihim, dengan ayat-ayat Tuhan mereka, lahum azabun, bagi mereka azab min ridsin, daripada seksaan alim yang amat pedih. Inilah mereka yang kufur dengan Al-Quran, kufur dengan ayat-ayat Allah. Maka Allah sediakan satu azab yang amat pedih buat mereka, yaitu neraka Jahannam. Ayat yang ke-12. Allahul Lazi, Allahu Allah, Al-Lazi yang sakhara, telah menundukkan ia, lakum bagi kamu, al-bahra akan lautan, litajriya supaya ia berlayar, al-fulku oleh batra, fihi di dalamnya, bi amrihi dengan perintahnya. Walita bertahu, dan supaya kamu cari, min daripada, fadlihi kurniaannya, wala'allakum, dan mudah-mudahan kamu tashkurun, kamu bersyukur. Ayat 13. Wasakhara, dan telah menundukkan ia, lakum bagi kamu, ma akan apa yang, bisamawati di langit-langit, wama dan apa yang,
fil ardi di bumi, jami'an semuanya, minhu daripadanya, inna bahwasanya, fi zalika pada itu, la ayatin sungguh jadi tanda-tanda, li kaumin bagi kaum, yatafakkarun mereka berfikir. Saya masuk dulu ya, ayat yang ke-12. Allahul ladzi sakhara lakumul bahra. Allah yang telah menundukkan ia bagi kamu akan lautan. Litajriyal fulku fihi supaya ia berlayar oleh bahtera di dalamnya. Bi amrihi dengan perintahnya. Walitabtahu min fadli dan supaya kamu cari daripada kurniaannya. Wala'allakum tashkurun dan mudah-mudahan kamu bersyukur. Allah telah menundukkan lautan. Kalau seandainya lautan itu terus-menerus bergelora, ya adakah bahtera-bahtera dapat berlayar dengan aman? Kapal-kapal dagang, ya adakah dapat berlayar dengan aman? Sudah tentu banyak yang tertenggelam, dimakan ombak atau gelombang atau taufan. Tapi kebanyakannya semuanya selamat sampai ke destinasi yang dituju. Apa tujuannya? Walitabtahu min fadli, dan supaya kamu cari daripada kurniaannya. Jadi kapal-kapal dagang ni sentiasa bertukar-tukar barangan. Di situlah mereka melakukan import dan ekspor. Di situlah yang disebut sebagai litabtahu min fadli, supaya kamu cari daripada kurniaan itu. Wala'allakum tashkurun, dan mudah-mudahan kamu bersyukur. Syukur kepada Allah yang telah memudahkan segala urusan. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, dan telah menundukkan ia bagi kamu apa yang di langit-langit dan apa yang di bumi semuanya daripadanya. Bayangkanlah, Allah telah menundukkan yang di langit seperti matahari, bulan, bintang-bintang. Tak ada jatuh. Bintang-bintang yang berjuta banyaknya. Tak ada pun satu-satu jatuh ke bumi. Yang mengempat bumi tak ada. Masing-masing Allah telah tundukkan. Dan begitu juga yang di bumi. Baik binatang yang melata, baik tumbuh-tumbuhannya, sungai, semua memberi manfaat buat kamu. Allah tundukkan sehingga dapat memberi manfaat buat kamu. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Bahwasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda bagi kaum mereka berfikir. Kalau mereka ada otak yang boleh berfikir, yang melihat hal ini saja pun mereka dah mengakui keesaan Allah Ta'ala, dan mereka akan menerima Islam sebagai agamanya, dan mereka akan mengakui atau membenarkan Rasul Allah, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau mereka mau gunakan akal fikiran. Tapi kebanyakannya akal fikiran mereka telah ditutup oleh pahaman syirik, sehingga menafikan kekuasaan Allah. Bahkan akalnya telah ditutup untuk itu. Maka syaitan berjaya meletakkan akal manusia yang begitu tinggi